Fully fresh bachuri sajeye ekkere nuo nuo togeye. Mogoman oi ni igun? Te hengeri hana igun? Ujine horbo guriyo hei pare, raniyo hei pare o. Mui hintu ejo hei no sang, olek dotte mada paibo nai. Mada no pagai. Ecche sunibacche bajar, benne benne ami lare guri bajarot jer. Ibe olode jedei ludi duri eja pore pottan oye jen bojong, iye pottan puro harap. Jinni nahi ami lamilloi pottan puro harap, bajaro pottan ai. Indi hamakkai step juni thedak buro manuchunor. Te jara hi nang hoide adi no paron, taratte ekdom subide olun. Jai hok, step nei do hub sante aste guri ja pore iye. Pottani harap pedo de, amar bajaro pottan, bajaro lamide pottan, uguredi iyen. Puro harap iye. Ecche no jem, sombare sutti age, Dewali sutti. Hintu Dewali sutti ole hono idu hara no helebak. Dai sara nana ekkan tin padi hara helanne ai dai, iye, bej gurinei olode Dewali dai. Hattol dingi bonga. Bolli. Tore mui lasting gorede ton pat hoi ekkan degang. Se lasting gorede ton pattani olode mainly dugulo ai bej guri. Hodok? 50 tenga bili. Dol age do. Indi ekka pudo pudo hintu sen noi ekka. Ba, do hom noi 50 tenga ole. Jahok, sibeyo lolong. Te ibe Aizawl-o idu hodok obo? Na sen idea nei? 200? Accha, Aizawl-ot bile ibe 200 obo. No obo 200. 100-o bidiredi pebo. Ekdom full fresh. Igun do tel mari hele samukkoi na sot. Sigon sak. Ibeni 20 tenga obode ayo. Sigon sak. Ba, hintu suguni ar suguni piyej dola gurinei hi nang hoide jekke nahi sumot dibong sekke ek nombor sotte ai. Ei ye mengoni. Iyeni olode bekkani fresh fresh ton pat. Bekkani hi nang hoide organic. Goroi, goroi, goroi. Te hengari lobe. Te ecche iyeni hudu tobe? Je aste aste guri jo aro indi. Je na, hoi hi lobe nahi aro? Ei do dige, sigun hale sidu pai. Sigun sedok sonne. Ui, pura dam. Bigun. Bigun ai, bigun. Sigun no tor. Sigun no tor. Sombare. Ya, hudu je, umullo da hudu jak to yom da mui ni de. Nayo ba, nayo de amu. Gai kudo age ye. Siyan de. Hey, hi lole? Ibe thajibo. Wadot, hatto dangor oye. Mattun ji dangor na, oh, na. Ta jei. No lole jer. Hi dor mamra un? 50 tenga. Bigun do mui sabe no parong. Ai, bigun lole te ai, thamukko hode ai lole. Ai, mono, mono do no. 30 tenga ni moricho? 30 tenga. Se ek paba? Ar mui do 1 kg loyonge, mui do 100. Igun olode iye do. Hi peyajji? 1 kg, igunot do 1 kg no lage, tarar hom hom ole. Mui 1 kg no lage, mui adha kg loyonge. 100 tenga, 100 tenga dori. Jei, dare guri. Digi sak, digi sak lo da. Digi sakkani hintu bai bai lasting no gore. Bujhoj? 10 tenga. Di tin bonalo. Digi sak odo mui ole tel mari heleyo sot pang. Ei olodo pul agon, hangara agon. He re. Maja ulukkoi. Maja ulukkoi. Maja ulukkoi te tel mari hana. Tel mari. Maja ulukko ranibe, maja ulukko to bije, bije dibe de. Oh. Bisom soto. Digi sakkani. Digi sakkani. Iben do hintu bari iye noi de. Hi hoide pada dola noi iben. Thik age? Igun olode iye hangara, bormuno hangara, o. Hala de sen noi, ai de hangara thik se hala. Iye tengabo. Tide sakkani. Hodok? Dibo na, dibo na 10 tenga nahi tide sakkani? Dibo na 10 tenga, police manuj do idu tara idu hom heban. E sigun pai jeyon noi, tide ulogun. Tide ulogun olo, tide. Tide ulogun no dibe pai. He? Jabo yo he abe mator. Aijol. Aijol. Sombare te jabo. Acha, he jao. Ai chok tui tu mui tu hotel tu pati ai niki. Baccha re ai kuthi to ulo. No do pema, ado do no ti be kutu. Ono mo kor itu no. Aijol do, Aijol do nibe. Da, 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 oi. Boldong mui. Bejara o banai gun agon. Inde ekka iyegan mon bani de. Adekke puribek. Lolung ni? Buk jajar. Thik age, thik age, obo. Ama gorbo no do ela. Umrogun do jo jat guri no pagon ejo ene. Hi bol dena bai, hi bol dena? Ton pat do bek udi jalloi. Iyen do fully fresh bachuri saji ekkere nuo nuo togeye. Ibeni thik obo ye. Igun he 50 tenga nole 60 tenga obode ayo. Hodok? 100 tenga. 100 tenga, oh. Hintu hangaragun do sigon nei ai de. Ei somoyot hintu hangaragun thik se giluk dola. Bej guri olode mui amile loi uji hele te sot pange ai. Samuk agon ni. 60 tenga. Puo samuk igun 60 tenga nuo nuo togeye isi. Jummo hangara ulo. 50 tenga dilo. Lolo. Yo hakke beji ariba, hakke sagor ebak manuj aro. Thik se mulonni samukkun ole thik se mulon. Monot pore, oi, aro lobar ole hom pan. Daman olode bej panne ai. He, bana ek moja age. Tumi jo beji, jo beji ariba. He. Hintu bej guri ei, eguno ton patani moddhe samukkun attractive pe ai. Ei se samukkunotte bej guri jani. Ei samukkun hintu puro pokta pokta samuk iye. 50 tenga dilo. 50 tenga dilo de. Bana ek moja agede. Sibe purele nei ar. Het tenga hoi, 50 tenga dise dette. Sigun hudugo samuk ene? Ui belbattun. Belbat samuk o? Oi, oi, igun pokta pokta, ando pugo samuk. Hangra ulon 30 tenga. Aro hakkon dojjo duri thede, het tenga beji harilen. Bana sigun sanni de, samukkun. Bekkanittun bana samukkun, hara pokta pokta samukkun. Sot no ole yo war mudo de. Ene do pugo samuk gecche thik se sot ai. Guluk pagor mulolli kappi boi. Ambojak, ekkere fresh fresh ambojak ai. Bachuri, bigun, ambojak mixer guri hele sotte. Amar lolak na hijeni. Iye loge ready made bachuri age, taja taja benne turi. Iyot bigun agon. Jumo bigun obakke o bai iyon. Jumo ranne oide ai. Dan udi je ui goda. Jo ranne oide ai. Jo je ei somoyot ole bej gurinei ui roj toj goda suge jalloi do de, ekko ton pattani rai. Ambojak bole hodo? Ambojak 10 tenga. Lo, dibo na, dibo na, bol do, dibo na. Bachuri o lo, bachuri loi mixer guri hogoi. Sunibacche bazar bor bazar oi, manuj jo jothesto bir oyon do ecche. Horenga sumigun hintu ekdom huji huji. Huji huji mane ekka becche ai de. Horenga sumi hone hengeri sot pa, mui ole iye guri sot pange. Ujile, ujile te sot pange bej guri. Lo bhai, oi lo. Bol da bejara oda era. Te hoi, hodu jatte? Hottun? Sunibacche bajarot jode bode manuj on, hintu bej gurinei olode ei babotte ton pattani beja hini ekka bej oi. Jedi nahi daily amar hana haddot lage, seni ekka bej guri beja hini oi. Tenga nei, manuchunor beja hini hom oi. Manuchunor tenga homme hocche. Te amiyo agi bajarot ejo ikkunu. Te tui hi anocchi bai? Nahi, hissu no ano do. Jumairi bajar do ene sunibar bo ekka dangor ni. Mongolbar, budbar, mongolbar, brihospotbar sigun sadharon ekka sigon on. Oi, bakke nani. Ui, ui, suguri dadi honge lotte, hengeri hanne tara. Uji, oh, sorry, humuro dadi. Uji hanne obode tara. Oh, bhai, ini gura, iye, soda ekka ekka bera otte. Paktal matte matte. Hi oye de? 20 tenga aro, igun hada mula gun ani? 20 tenga hocche? Ekka sigon nei ai de, hintu do jo hele sot ene hada mula. Abo ibe lom de, hada mula ek bon, ek iye lom. Iguni? Mogo ma noi ni igun? Te hengeri hana igun? Ujine horbo guriyo hei pare, raniyo hei pare o. Mui hintu ejo hei no sang, olek dotte mada paibo nai. Mada no pagai. Se jagat muri gudei laibo. Samne. Ei ngai em hetiang. Enga soi hei hi. Keni chu mogomak, mogomak kanti. Igun olode ekdom fresh lage hintu 20 tenga hoi. Jai hok, mui bol dilung, iye, 20 tengar hada mula hinim ai. Het tenga chu somruk niya. Ecche Sunibacche bazar, iye, Demagiri. Aro to mui bekkunore degebatte sangor. Sunibacche bazar olode bej gurinei dangor bazar oide ai. Manuj thik seyon Sunibacche. Ibe olode mui agonge bego uguredi side-ot ai de. Jai hok, toma bekkunore mui degelung onek kiju ama Demagiri bazaror ton pat hoite aro nana ekkan beja hini sombonde. Juni video bo gom pele ekkena doye guri like guri do, loge subscribe guri dibatte tomare ekkur hojoli telo. Bekkunore paturu turu.